Dwi'n cychwyn ar y daith bore yma o Bermo i Llanbedr, a mae hwn yn rhan o'r daith da ni'n neud fel tîm godi arian i Maint Cymru, a da ni'n cerdded llwybr arfordir y gogledd i gyd erbyn diwedd mis Hydref hefo'n gilydd. Croeso i chi ymuno hefo ni neu cyfrannu tuag at yr achos. Mi fydd y link yn y post hefo hwn. Diolch yn fawr am y cefnogaeth, a dyma rywfaint o harddwch llwybr arfordir Gogledd Cymru. Bydd yr arian mewn i godi yn mynd yn syth i mewn i gymunedau Gogledd Cymru drwy y canghennau maint lleol yma. Mi fydd yn ei galluogi i gario ei gwaith ymlaen a chynorthwyo drwy llinellau argyfwng, canolfannau lleol a drwy baratoi cyfleoedd hyfforddiant a chyflogaeth, a hefyd drwy wasanaethau cwnsela a chyfeillio. Nod Maint yw i beidio rhoi fyny nes i bawb sydd yn cael profiad o broblemau iechyd meddwl dderbyn cefnogaeth a pharch. Mae pob cyfraniad yn werthfawr ac yn cael ei dderbyn gyda diolch enfawr. Dyma ni wedi cyrraedd yn ôl i bentre bach Llanbedr ar ôl jyst dros 12 milltir o gerdded ar hyd llwybr arfordir Gogledd Cymru o Bermo. Mae'r diwedd chydig bach yn wlyb, ond dwi'm yn cwyno o gwbl. Fel tîm, da ni'n cerdded at achos da iawn i godi ymwybyddiaeth ac arian ar gyfer Maint Cymru, sef elusen sy'n cefnogi iechyd a llesiant meddwl. Swn i'n hoffi chi gysidro cefnogi ni unai hefo geiriau neu hefo ceiniogau os fedrwch chi. Dwi'n siŵr bod pob un ohonom ni unai wedi diodda neu yn nabod rhywun sydd wedi diodda o salwch meddwl neu problemau iechyd meddwl. Felly mae'n achos andros o dda i'w gefnogi, a sa'n ni'n ddiolchgar ofnadwy. Diolch i chi gyd.